Атӑл леш енче 72 регионтан килнӗ ҫур пине яхӑн полици ӗҫченӗ кросс чупса мала тухассишӗн ӑмӑртрӗ. Раҫҫей Шалти ӗҫсен министерствин чемпионачӗ Чӑваш Енре пӗрремӗш хут иртет. Полици ӗҫченӗсен чупӑвне Алексей Иванов сӑнарӗ. Полици ӗҫченӗсем вӑрӑ-хураха тытса чарма ҫеҫ мар, спорт маҫтӑрӗсене те трасса ҫинче ним мар кая хӑварма та пултараҫҫӗ. Чӑваш Енре Раҫҫей Шалти ӗҫсен министерствин ҫӑмӑл атлетика чемпионачӗ уҫӑлчӗ. Мӗнпур ӗҫ-пуҫ Атӑл леш енчи Росинка спортпа кану лагерӗнче иртет. 5 кунта 552 спортсмен старта тухать. Хӗрарӑмсем пӗрре тата виҫӗ, арҫынсем 3 тата 5 километр кросс чупаҫҫӗ. Кашни ҫулах темелле ӗнтӗ ҫакӑн пек спартакиадӑсем Министерство внутренних дел ирттерет. Пирӗн чӑваш спортсменӗсем хыҫалти эретрех нихҫан та тӑман. Пӗлтӗр илсен ҫиччӗмӗш вырӑнта пулнӑччӗ, общекомандный вырӑна илсен. Эп шутланӑ тӑрӑх, пирӗн полицейскисем ҫак соревнованисем хыҫҫӑн хӑйсене валли те мӗнле те пулин выводсем тӑваҫҫӗ пуль тесе шутлатпӑр. Пурнӑҫра, ӗҫре вӗсене ҫакӑн пек соревнованисем пулӑшса пыраҫҫӗ пуль тесе шутлатпӑр. Полици тытӑмӗнче ӗҫлеҫҫӗ пулин те Шалти ӗҫсен министерствин командине кӗрекенсем ӑста спортсменсем. Вӗсен хушшинче Раҫҫей тата тӗнче спорт мастерӗсем. Ҫак тытӑмри команда юлашки 10 ҫулта ҫеҫ Европӑн 15, тӗнчен 8 чемпионатне хутшӑннӑ. Ҫавӑн пекех Олимп вӑййисенче те хастар тупӑшаҫҫӗ. Эдуард Тухбадуллин, сӑмахран, Пушкӑртран. Вӑл 20 ҫула яхӑн спорт мероприятийӗсене хутшӑнать. 90-мӗш ҫулсенчен тӗнче марафонӗсенче малти вырӑнсене йышӑнать. 1997 ҫулта вӑл Мексикӑра 80 ҫухрӑма чупассипе пӗрремӗш тухнӑ. Акӑ паян та 3 ҫухрӑмлӑ дистанцие вӑл пӗр сывлӑш ҫаврӑмӗпе парӑнтарчӗ. Кайрисене сахалтан та ҫур ҫухрӑма хыҫа хӑварчӗ. Хӑнасем палӑртнӑ тӑрӑх ҫакӑн пек мероприятин пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк. Пӗрре вӑл полици ӗҫченӗсене сывлӑха ҫирӗп тытма вӗрентет, тепре ӗҫтешӗсемпе тӗл пулса служба ыйтӑвӗсене сӳтсе явма май парать.